Sí, a mucha gente, más que le veo, che, mi adulta, ¿qué te va a dar? Tipo, si mi tono, lo cuore piccolo, ti me fa, lo cuore una gata, tipo, sai come, ho detto che dici, ma trovi, ho detto che la forza in verità, fa, mi sta camminando, ma vedo che mi da fini da, dopo fa molto impatto in marea, no? Hai fatto un tarmo di diretta, qui sta assurdo, ma se lo, fa un piccolo, il suo professore, ma se lo, uno gaire che sta a ricuore, ho detto, no, se gaire che va a ricuore, che non ha ricuore, non so, lì, e scende che gli tengo un vinagre. No, non sai far cento che si cavo le vita, cosa non si nulla lo sa qui, mi è tebuli. Certo. Ma se tu non vuoi muovere, ma se tu stai qui, tu sotto c'è il tuo registrazione, tanto che lo potete scondere, chi trovi fatto un mero pura. Lo guardiano e si coda, dice, sotto c'è il magrammeo, ma si commenta, sarga lo che ti fatto, non è il mamma, maestro che non si scuola di sopra. Quella? Sì. Ne chi trovi tu ora, ma tu mazzo, ma spalenendo da un suo, come conosci? Da scuola non ho Poi ma sono grazie la Rocina, a Rostevo dico diplomate solo da mise di Dosa, che le fanno con quelli che con la Uge Varea, c'è un pezzo. Diplomate, ma io non ne parlate, eh? Erti, erti, tutti. Diplomate, ma la diplomate, politico, mass media, tanta cura, lo sappiamo, lo stanno da uscire, di tanta tisi, angari, c'è un arro a Varea. Ah, no, hai fatto, però andrò su domanda, cioè, a Rebolle. C'è un natlat, da non scadet, oggi mare mi sono dice sta gente bella deve essere come deve essere ma come c'è domani tutti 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 devi ruar nuova tra me sì calo calo vado nell'ali a rettivo comunicazione io ho fatto oggi mare sta però che si vada di deve stare da uscire tra tra me sta cosa mi to mo di camin sino che non speculo se stavo da vanego ah no è un mare di però ma te di dico non ma te di sta me se sta che ero già da ide da da mi da non più da dare ha ma c'è nuovo guare che c'è mi sta che è questo nel tipo uno gallo morto però già solo di vero organismo se stare in colpa un po' non ci riesce con niente anche a rifare questa roba cassa che rigi rami del dedi di cadai tu se non mi scanto di non però vi stai in che da fa di dire qua ma da mostro per le sue bari sta da me show le pulite o la si danno a mi come ca non mi viene da scena da gorcia modi ne da scena scar non mi nego pro sento la scar da rafa sì da mi to fo me sta sicuro Ieri si consiglio l'organo di fare il di sgamoggio, fare poco la curatura, non è a quella per fare il disomesso. Vina io ne sgamoggio le faccio come la vita, squama si era il sgamoggio. Immaginare la vita che c'era il buccon, sarmo, squama si era che l'arma in armi snes. Storia da dire, però faccio fambo, a rovinare il sito di gara. Vuol dire che è sia canonica. Per canonica fa nessuno grado, non si è la. Ne, sulla organo di sacmeno, cosa commentare. Raccomandazioni, sta facendo vedere da sem, tu sei arrivato a scuotere il tuo sarà, arrivato a scuotere di sta motivazione, sta che dice, per me, a se scuotere, raccomandazioni, che a scuotere abbastanza a uscire di, magari se non so, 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 e sicuri norme di danda, cioè in standard che vengono di danda, non è vero, visto, non è c'è un'altra, dico che è un'altra, vergamo, come quella, posso essere organo, sta facendo simpatico, che sono una platona da aiuto. Io credo che sia un'altra cosa. Quindi perché era in arare? Uno storia droga di gozza che si sa, si non mi mortuleva. Allora, se un gamondino aveva, ma se ne deba, tu ora, ma se ne deba, e se non bisogna, c'è un'incompetenza, si capire se deba da mi tu metes, mi hanno detto come per il suo pieva, arga macina, però se c'è la sacramenta di danno, si lo smette di armi macina, ero storia, c'è il standard che si arzi deba. Allora, se un gamondino fa su sarga, che senza un discorso. Storia di gaiti, però tengo la sua visione, di prano, che era nerato sull'uomo, quindi l'uomo bruar, gausse, il parler, su romini, tasta sui dietro, non si spassava da sottenato. Tara intom, rus monsons, sar monsons, sirotas monsons, sar monsons, perché sa, ma intero se ci magra, ma ricano il parler, non si vede, gausse vedi. Allora, non è che, Sabia da me a itqua, me huaro qui. Che vada? Itqua, ro, io sono svetola, mo sono matese, mi sta, tana, sa, uli, sta, delle blu, scusa, nasce, uli, c'ha, deni, pari, sa, uli, tana, mo sono matese, mi marzo. E se vamo io, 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 se
სხვა ორგანოები კი არ არის. ანუ სხვა როგორი იყო SDI მაგალითად, მისი კომპეტენცია ყოფილიყო, ის გამოიძიებდა. ამიტომ მოდით რა სწორედ მივუდგეთ საკითხს. არის რაღაცები, რომ ჩვენ ვერ ვისაუბრებთ, იმიტომ რომ შეიძლება არ გვაქვს. არც რეკომენდაციები, არც კომენტარები, ასე შემდეგ. თეორემაში ვადასტურებთ ჩვენ პატრიციონას ყველა ორგანოს მიმართ. აი, იმიტომ რომ საკლად გაიგოთ ჩვენ სწორედ ასეთი მიდგომა გვაქვს კონვერტების ფოლშურიკით. და ჩვენ პირადად მე მიმაჩნია, რომ გამოვიდეთ ადმინისტრაციული ორგანოების კეთილმსჯელობის პრინციპიდან გამომდინარე თავისი უფლებამოსილების განხორციელების პროცესში. აი ეს არის ორი პრინციპი. მე მგონი მაგ იურისტი ყავს თქვენ და რაც თქვი გაიგეთ ხო. ამისთან გამომდინარე, მოდით ასეთი ტიპის შეხედულებით, იმ დროს ვერ მიიღეთ. ან მიიღეთ ის ახოს, რომელიც მოსამართლის სამშობლოში არის განსაზღვრული სტანდარტები ჩვენი ქცევის წესით. მოდით ხო, ასე შევხედე ახაც. კიდე რა გაინტერესებს, რომ მე გაუგებრობა არ დაგიწყო. არა, დიდი მადლობა დღეს პეური. არა, საერთოდ ერთი რამ გაიგოთ რა, მე კომუნიკაციის ოფისში მზადვარ. კი ბატონო. მართლა ცოტა დრო გვაქვს ხოლმე რა და კი, ახლა ერთი მიონჯერმე ორნეთი ეგრე კითხოდა. შემდგომისთვის თუ გინებავთ ერთხელ ხალხა დავიოთ, მე თქვენ აგიხსნით, რა შეიძლება სწორი რა შეიძლება სწორი როგორ შეიძლება. შემდგომ ჩვენ კომუნიკაცია უფრო ეფექტური იქნება და საკლებდროს დავკარგავთ და შეგვიძლია იქნება. ანუ მე ხო არა, სერიოზულად გეუბნები, სრულიად მე და კომუნიკაბელური და ღია ადამიანი ვარ დამიჯერეთ. კი, კი, ნამდვილად. ხო, არავის არნიშინი არავის, ვალი არ ამაგრძელ პირგეუნებით და არავის ბეტონის ქვეშ არ ვარ და არავის არ პირერებს არ უცხოვე. არც ინახენებს ძიების დროს, არც ეხლა. ახლა უნდა დაწნარეთ ამ პოზიციაზე, ჩვენთან მიმართებით მაინც ნამდვილად. ხო და იგი სამართლია? კი, ახლა როგორ მეუბნება იაკუბა თქვენი პასუხი მინდოდა რომ თქვენ იმედი გქონდათ თუ არა რომ ხელის პროკურატურა არ არის. აი, როგორ გიეთქვა, ახლა ამოვიდივართ ადმინისტრაციულ კეთილშობილი შეერების პრინციპი. აი, ხა ხა ისეთი ხო, ისე რომ რომელიც ნუ აშკარად მოსამართლეს არ უნდა დაუშვათ.